Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Mga tugang ang satuyang pagbaklay, naging paagin ng pagbiyaya ng grasya ng mahal na Diyos. Kita na nagkatiripon sa pagtubod sa kagurangnan, digdi sa parokya ni Ina, si Senyora de Peña, Francia, magtalubo man lugod sa pagtubod, asin magpanibago nin mga puso. Ining sanktuaryo na satuyang pinagsungkuan, simbolo kanharong,
Ilocos. Awit sa pagpuon. Ang Diyos iyo ang kagurangnan, kagibo ni langit asin dagat. Umawon ang kagurangnan, magawid sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaitungon yan, magkagurang man. Umawon ang kagurangnan, magawid sa Diyos. Sa ngaran ka Ama, kan Aki asin Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. Gawi ning pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso kan gabos kong mga kasalan. Asin nauungis ako kaini, hulita sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot. Kundi urog sa gabos, hulita nagtumang ako sa imo. An urog karahay, patin maninigo na dapat kong kamutanin urog sa gabos. Kaya pusog akong naguhulaw sa tabang sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako de magkasala, asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawi ning paggalang. Sinasambami ka, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kahirakiman. Sa sinanglitan mong lawog, kami nag-aatubang. Ruluhod sa kaludukan, sa imo nagagalang. Tala ni lienso, kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo si imo turo sa mong mga mata. Duman sa Etsemani, lawog mong makawili-wili. Ginaanot nin dugo sa pagsakit mong nin makuri. Namibi dai ininom, ang mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo ang mangyari. Kaya ang matubis mong lawog sa takig ng lungsi. Kan malubong Judas, hinadkan sa pagpasaluib. Tinampal, linutaban, paglaghad, na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin. Urog ng gayo nin mabangison na pagsukete. Kan mga soldados, pag-ulog-ulog, labi-labi. Daing kauntukan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa kalbaryo hanggang mautsan ang Diyos aki. O gagalangon na lalawgon, kaugay kami, dakulang pagkamuot mo, danay na mamati mi. Ninhuli kan sa imong pasyon, kami nagkamit, sa huring hinangos, lawag mo mahiling sa langit. Amen. Dalit. An banwaan minagalang sa lalagon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos nin kinahan. Si Veronica nagluhod sa mapakong babambot, lininiganin
siramog, itong magayon na lamog. Ni Jesus dinalsan tulos, itong mapay na maimbot, natala sa pagkamot, lalago niyang maludo. Ang banwan minagalan, sa lalagon mo mahal, simungani kaherakan, para tubos ni iwinalat sa satuya, ining dakulang biyaya. Manitang mabana-bana, kan gabat min pagkasala. Nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo nanunuga, nilbilog na pagpapaya, kan na pagkasala. Anbanwaan minagalang, sa lalagon mong mahal, simungani kaherakan, para tubos ni kaming mga kimulikayan, sa damat gutom linugman, ta sa mga kaipuhan, ikasamong palawa. Sa oras ning pagkagadan, kami mo manisyukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit ka mo rawayan. Anbanwan minagalang, sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan, para tubos ni pag-arang nin banwaan, ang lambang simbag, kagurangnan, ipahiling mo sa mo sa imong divino rostro. Kagurangnan, pahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao. Huli ka ni sa indang marhay na gibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanusan, asin kabanalan, mamibi kita. Nan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan. Tawanin isog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi. Urog na kan mga nanunungdan sa pagratakan simbahan asin nasyon. Urog na ang korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag ning lalawgon kan kagurangnan, asin matala man sa satuyang pagkabuhay an sa iyang pagkaherak asin pagkamaot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Maguntok po na tuninong sa paghagad kan sa satuyang kahagadan.
Amaan niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Hansa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan, asin ngunyan, asin magdanay man, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa inot na aldaw, an unboy na lawog ni Jesus, misteryo kan pagkanilaman, asin pagkamundag ni Jesus. Kan mag-abot an kapanoan kan panahon, isinubol kan Diyos an sa iyang aki, namundag sa babae. Isinubol kan Diyos ang Espiritu kan sa iyang aki sa satong mga puso, Espiritu na nagkukurahaw, Aba, Ama. O Jesus, sa dakulang pagpakumbaba, asin pagkamayuyog-kuyog, asin sa kautuban kan panuga kan Ama sa pagpadara ni Mesiyas, ikanan nilaman sa pupunan ni Virhen Maria, asin namundag sa kinaban. Ang sa imong umboy na lawog, na maugmang namansayan ninda San Jose asin Santa Maria, mga pastores asin mga mago, Simeon asin Ana, dakulang paglaom niya mo na kami man mga aki nin Diyos na hali sa puso nagaapod sa iya, Aba, Ama. O makawiwiling umboy na lawog ni Jesus, ta daw ta si Herodes na tampalasan buot kang gadanon, dain niya mo mahuna-huna ang kasakitan na tulos idinulot sa imo kang kinaban. Dawa ngani, ika na mumundag pasana. O Divino Rostro, kahiraki kami, asin antabayan sa samong mga atubang sa mga kasakitan na darakan kinaban. Iparayo mo kami sa makuring pagsakit, alagad siring kan pagluha mo nindugo sa Etsemani. Bakoan kabutan ko, kundi ang kabutan kan Diyos, Ama, na mangyari. Amen. Matindog po ang gabos para magkanta ka. Kagurangnan kapatawaran sa muna mga parakasala, ang samuyang kamahutan. O Kristo, kami kahirakan sa samuyang sa samuyang mga karatan, kagurangnan kami tabangan, dai mo man kami lingawan, dumasa sa imo sa ngaran ni Ama, ni Anak, ni Espiritu Santo. Amen. Masunod na po ang Santa Misa. Papasok.
Diyos marahay na aga sa indo mga tugang. Ngunyan iyo an enot na aldaw kan misa novenario sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, an Divino Rostro. An sa tuya pong tema, maibalik ang halaga kan familia bilang burabod asin pinagigikanan kan kaayosan nin banwaan. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa, ang mga miyembros kan Children of Mary, ang Barangay Pastoral Council kan Peña Francia. Siring man ang mga peregrinos na hali sa parokya kan Mater Salutis, Kararayan, asin man ang Our Lady of Mount Carmel, Carolina. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Mark Anthony Serrada, SDB, Parochial Vicar, Our Lady of Mount Carmel Parish, Carolina, Naga City. Matindog na po ang gabos sa pagpoon kan Santa Misa. Sa ngaran po kana parish priest po niya to, si Father Ipe Dagos po sa satuyang enot na aldaw para po sa novena ng Divino Rostro. Viva el Divino Rostro!
Viva! Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako, Pisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang-nantang Diyos. maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, Sa mga taong marahayan Inoo maumi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, Pinapurawan ka, pinapasalamatan ka. Uri ka, nakula mo, kamurawayan. kagurangan na Diyos sa ding langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking Pugong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara at mga kasalanan kan ginawa. Kahirapin kami, Ikaw na nagpapara at mga kasalanan kan ginawa. Ako sa kong mahirap, Ikaw na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Naisanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kahanang ka. Yesu Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. mamibi kita. Idamay din po niya to sa misang ini ang satuyang mga personal intentions para sa tong pamilya, para sa gabos ng mga may helang, asin para sa gabos ng mga kalag sa purgatorio.
Banal na Ama, ang sa imong kamurawayan na tatago sa mahal na lalawgon ni sa imong namumutan na aki. Sa samong pakisumaro sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon ang sa imong kabotan, tanganing sa maugmang paghalat ka sa imong kapahayagan, sa mong makamtan ang kamurawayan ni sa imong kahadean. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An babasahon na sa tuyang madadangog, iyo ang kapinonan kan surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Sa iyang pinapagiromdom sa mga taga-Kolosas, an halaga kan marahay na bareta, asin ang pagtubod kay Kristo Jesus. Ang mensaheng ini pinapagiromdoman sa sato sa panahon ngunyan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Surat na hali kay Pablo, apostol ni Kristo Jesus sa kabutan nin Diyos, asin hali sa samong tugang na si Timoteo, para sa mga banal na yaon sa Kolosa, sa mong mga maimbod na tugang diyan kay Kristo. Mapasaindo ang biyaya asin katuninungan nagikan sa Dios na sa tuyang Ama. Danay mi kamong ipinapamibi asin ipinagpapasalamat sa Dios Ama ni Hesukristo na sa tong kagurangnan. Puon na nabartaan mi an sa indong pagtubod kay Kristo Jesus, asin ang pagkamuot na ipinapahiling nindo sa gabos na mga banal. Huli kan paglaom na tagama sa indo sa langit. Dai panahaloy na ini naisihan nindo, kan ibareta sa indo ang mensahe nin katotoohan. An marhay na bareta na nakaabot sa indo, nakakalakop na sa bilog na kinaban, asin nagbubunga siring sa nangyari diyan sa indo, puon kan aldaw na nadangog, asin nasabutan nindo kung ano talaga ang biyaya nin Diyos. Si Epaphras na nagtukdo sa indo, saro sa samong mga namumutan, nakatabang asin maimbod na surugoon ni Kristo para sa indo. Siya ang nag-usip sa mo, dapit kan pagkamuot na ipinapasabong sa indo kan Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magsasarig ako sa pagkaherak nin Diyos sagod paman. Magsasarig ako sa pagkaherak nin Diyos sagod paman. Ako kabaing sa kahoy na ulibo sa harong nin Diyos. Nagsasarig ako sa danay niyang pagkaherak sa panahon na daing kasagkuran. Magsasarig ako sa pagkaherak nin Diyos sagod paman. Danay akong magpapasalamat sa imo, huli kan gabos na ginibo mo sako. Irukyaw ko ang karahayan kan sa imong ngaran, sa atubang nin gabos mong mga banal. Magsasarig ako sa pagkaherak nin Diyos sagod paman. Matindog na po sa pagrokyaw kan marhay na bareta. Sa kagutan
An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kakurangan. Pagkaluwa sa sinagoga, si Jesus naglaog sa harong ni Simon. Ang babaeng panugangan ni Simon may halangkaw na kalintura, asin ipinakamaherak na tabangan niya. Rinanihan ni Jesus, nagbuot na maghali kan kalintura, asin tulos ang babae narahay. Ang babae tuminindog, dangan naglingkod sa inda. Pagsulnop kan aldaw, ang gabos na may helang dinara sa iya. Lambang saro dinuta niya kan sa iyang kamot, asin sindagabos na umayan. Sa kadaklan, sa inda, may mga demonyo na nagluwas asin nagkurahaw. Ikaanaki nin Diyos. Alagad, sinaway ninda sinda, asin da itinugutan na magtaram, huli taaram ninda na siya iyo ang Mesiyas. Pagsirang kan aldaw, nagluwas si Jesus, nagpasiring sa kadlagan. Hinanap siya kan mga tawo. Kan makua siya, buot nindang pugulan na daingo na maghali. Alagad si Jesus nagsabi sa inda, kaipuhan na ang kahadayaan ng Diyos, irokyaw ko man sa ibang mga banwaan. Para sa bagay na ini, ako sinugo. Asin padagos ang sa iyang pagtukdo sa mga sinagoga sa bilog na Judea. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po sa Indogabos. Good morning man po, Father. Pakibati naman po ng good morning yung mga kataid po nindo. Ha? Asin para sa gabos na mga nayaon po sa online, good morning din po no, sa Indogabos. So ngunyan po, nagpupuon po kita ng enot na aldaw no, para po sa atin pong nobina no, in honor of Divino Rostro. So kaya ngunyan po no, talagang nayaon kita amay na amay pa lang no, dara-dara po niya to ang satuyang mga intentions no, na ipinapangadji po niya to. Igwa po akong nadangog na kwento ng sarong padi no, na nagbubunyag daw po siya no. Sa pagkabunyag niya, hinapot niya yung mga magurang no, ano ang pangaran ng aki mo? Ang pangaran po ay cellphone. Cellphone? Ano da cellphone? Hali po sa combination po ng samuyang pangaran. No? Siya po si Celia, ako naman po si Ponciano. Cellphone, cellphone. Yung sunod na aki po. Anong pangaran ng aki mo? No? Ang pangaran po ng aki ko ay charger. Charger? Tano da charger ang pangaran ng aki mo, no? Hali po sa pangaran po niya mo, no? Ako po Charito, siya po si Roger, charger, no? Charger. Ika, anong pangaran ng aki mo, no? Pangaran po niya SIM card, no? SIM card? Tano da SIM card 'yan, no? Siya po si Siming, ako po si Carding. No? SIM card. Naanggot si Padi, sabi ni Padi, mayo unang bunyag ngunyan. Ha? Tano da mayong signal. Kasubago na hiling ko kung si Isay nag-cruise
Yung mga padi nanguros din, no? Nasang kuban. Ngunyan po, no? Ang tinutukdo po sa tuya, ngunyan, sa gabos na buhay po niya to, sa bilog na buhay niya to bilang mga Kristiyano, ang ginigibo po niya to kapag nabunyagan na ka, ay ipahiling mo yung pagiging Kristiyano mo. Ibig sabihin, pag nabunyagan ka, nakikisumaro ka na. Saan? Sa pagkapadi ni Kristo. Sa pagkaprofeta ni Kristo. Sa iyang pagiging hadi. Kaya ang ginigibo niya to, kapag ka nabunyagan na ang sarong Kristiyano, pag nabunyagan na ang ginigibo po niya to, nangangadji kita. Nagpapahiling niya na nakikisumaro tayo sa pagiging padi ni Kristo. Nagtataram kita ng katotohanan, nagpapahiling niya na nakikisumaro kita sa pagiging propeta ni Kristo. Kapag naglilingkod kita sa simbahan niya to, o nagtatabang kita sa simbahan, nakikisumaro tayo sa pagiging hadi ni Kristo. Kasi yung pagiging hadi ni Kristo, bako naman niyang tungkol sa otoridad kung hindi sa paglilingkod. Kaya nga ngunyan sa satuyang tema na kinakaipuhan, maibalik ang halaga kan pamilya, ang burabod asin pinaggigikanan, ng gabos ng mga katukduan, ng yung mga values niya to, no? Kasi dapat ang ginigibo ng mga magurang sa harong ay talagang pinapatibay, pinapatatag ang pamilya. Na ang pamilya, na ang harong niya to, nagiging domestic church. Nagpabunyag ka, dapat ang mga harong niya to, domestic church. Ang mga magurang, ang enot na katikista, ang nagtutukdo ng katisismo, ng mga pagtubod sa mga aki. Yan ang role ng mga magurang. Hindi lang yung basta nagsusupply ng material things, nagpo-provide ng material things, kundi talagang para maibalik yung pagiging mga pagtubod niya to sa Diyos. Maging malalim yung pagtubod niya to sa Diyos. Ganun naman talaga ang responsibilidad ng mga magulang. Kahit sa pagdidibusyon, aram ko na dakol sa Indo, no, igwa ng mga dibusyon na talagang tinukdo pa ng mga magurang. No? Igwa pang mga tradisyon sa simbahan. No? Sabi nila, kapag may debosyon, laging may misyon. At ang misyon, laging magbibindisyon. Kaya dapat sa pamilya, igwa kamong debosyon para ang harong pirmi lang igwang bendisyon. Tapos kamong pamilya, dapat nagmimisyon, nahihiling din sa buhay niya to ang debosyon niya to. Di ba magayon nun, marahay na nahihiling bilang pamilya, nagtatabang sa simbahan, naglilingkod sa simbahan. No? Kaya nga ang debosyon niya to, no? Ang debosyon, nagdadara ng bendisyon. Kasubanggi nung hinatod niya mo ang image ni Divino Rostro from Basilica, paduman sa digdi po, no, sa Peña Francia sa shrine, no? Talagang nakaka-touch kasi dakol po ang mga lay na nag-iba, no? Akala ko nga po mga padi lang no? Kasi first time ko na nakasalid diyan, Sabi ko parang grabe talaga yung devotion, mahihiling mo talaga na yung mga tao, no, nangangadji, yung iba talagang
ando doon sila to support, yung translasyon na yan ng Divino Rostro. The holy face of Jesus. Ano kaya ang debosyon niya to sa mga harong na tinukdo na ninyo sa indong mga aki? Ang debosyon, kinakaipuhan, igwang misyon para kitang gabos mabindisyonan. Huwag niyo pong mamaliiton yung mga debosyon niya to, Kung yan man, igwa kang eskapularyo, para sa mga Our Lady of Mount Carmel Parish, sa mga parishioners na halip pa po sa Carolina, naglakad po sila, harayo talaga, talagang from Carolina baka mo Speedway pala, kaya very very fast, talaga Speedway kasi sila nag-start, akala ko nga wala na kayo talagang huwag niyong mamaliitin yan. Yung mga debosyon na meron tayo, eskapularyo, krus, yung Divino Rostro, kasi ang gabos na yan, dinadaluyan ng biyaya ng Diyos. Ang gabos na yan, may bendisyon yan. Diyan tayo kumakapit. Yan ang paglaom niya to. Minsan nga, kahit na may mga sakit na, kahit na para bang nadi-discourage na, nandyan pa rin sila, kumakapit pa din sa mga debosyon nila. Pero huwag kakalimutan, kapag tayo ay may debosyon, tayo rin ay may misyon. Ipahiling niya to. Bilang mga Kristiyano, bilang mga nabunyagan na mga Kristiyano, na nakikisumaro kita, na yung mga harong niya to, nagiging domestic church, ginigibo niya to, na ito talaga ang simbahan. Dito pa lang sa harong ko, nagpupuon na yung mga katukduan ng simbahan. Kaya hindi rin biro yung maging mga magurang ngunyan. Especially sa mga aki ninyo, na talagang ang dami ng alam. Aki pa lang. Kaya tayo dapat nagdo-double time din tayo sa pag-aadal. Pero pagdating sa pananampalataya, sa pagtubod niya to, ipahiling niya to. Yan ang pinaka-the best na pagtutukdo. Sabi po ni Paul VI, sabi niya, ni Santo Papa Paulo, sabi niya, we don't need teachers, we need witnesses. Ang kinakaipuhan daw po niya to, mga saksi. Ang kinakaipuhan po niya to, yung nagpapahiling ng pagtubod. Yan naman po yung pinaka-the best na pagtutukdo Yan din po yung pwedeng instrumento para maibalik yung mga values. Tapos yung social order. Kasi ngunyan, ang inaatake talaga ng demonyo, families. Kasi ang demonyo, pag naraot niya na ang pamilya, and family is the basic unit of the society, mararaot na rin ang banwaan. Kaya ngunyan, dapat patatagin ang pamilya. Have devotion always. Mga G kita, yung pagro-rosaryo natin, daluyan niya ng biyaya ng Diyos. Daluyan niya ng biyaya ng Diyos. Dakul po kitang mga appliances, Uy, igwa akong air fryer, magayon na TV, videoke, ano pa po, aircon. Pero ang hapot, igwa po ba kamong Bible sa harong? Image ni Divino Rostro, image ni Ina, krus. Ngunyan nga po, di ba, sa mga public schools,
tinatanggal ang gabos ng mga decorations, no, sa classroom. No? Pero hindi naman yun decorations lang, ano? Mga visual aids yan, mga learning materials, no? Sayang. Baka sana wag naman, ano, na later on baka tanggalin na rin yung mga symbols of faith. Wag naman sana, ano? Pero parang ang irony niyan, no? Tatanggalin yan gabos, tapos sasabihin ng mga nasa school, pwede po kami magpamisa. Aba, tinanggal nyo nga yung mga symbols of faith, eh. No? Pwede po magpa-blessing ng classroom. Aba, ano? Pero sa harong, kinakaipuhan. No? At least man lang igwa kitang altar dyan. Igwa kitang symbols of faith na talagang nagpapaalala sa tuya na ang pamilya ko, ang sentro, mayong iba kung hindi ang Diyos. Mayong iba kundi ang Diyos. Always remember, the family that prays together stays together. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na. Pamibinin banwaan, ang satuyang simbag, Ama, hinanyuga ang sa imong mga aki. Ama, hinanyugan sa imong mga aki. Ang mga namamayo kan simbahan, lugod maging masigasig sa paghulit kan marahay na bareta. Tanganing ini makalakop sa inman na lugar, asin sa saindang paarog, madara ang gabos sa maimbod na pag-utob kan saindang katungdan, bilang binonyagan, mamibi kita. Ang mga pamayo kan samong nasyon, tanganing hingawahon ang pagkakaigwanin katoninongan, asin pagkasararo sa gobyerno, para sa karahayan kan kagabsan, mamibi kita. Ang mga dukha, biktima nin inhustisya, asin pang-aapi, asin ang mga nagehelang, tanganing daisinda makalingaw sa pag-arang sa Diyos, kumusog ang sa indang pagsarig, asin paglaom, sa mamomoton na pangatama nin Ama, mamibi kita. Ang gabos na donantes, asin sponsors kan Santa Misa ngunyan, tanganing orog na kumusog ang sa indang pagtubod, asin magtalubo, sa gaweng paglilingkod sa Diyos asin sa simbahan, mamibi kita. Ang gabos na uya sa misang ini, asin ang gabos na binunyagan, tanganing magtalubo ang mga biyayang inako sa bunyag, sa paagi kan danay na pagmidbid kay Kristo, paglingkod sa kapwa, asin sa pakisusumaro sa Eukaristiya, mamibi kita. Gurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eukaristiya.
makabalos mo. Imo asin katao, kabos inauwi mo. Nanginoknan, sinigan, inanay, isipin sa sa'y magpasalamat. Kami sa imo, kami sa imo. Imo asin katao, kabos diri mo. Kapinonan kanoan ni mga karahayan, nanawang ibig sa tao ko. Sa panganaman mo, sa buhay na ini, naimabilang na mga biyaya, ano man yan, ikabalos mo. Magpamibi kamo mga tugang tangani ang sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios na samong parasurog, lilingya ang lalawgon ni sa imong bugtong na aki na dinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod ining atang magkanigo man na akoon mo, tanganing makamtan niya mo ang sa imong kamurawayan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos na danay, asin misa sa in magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan asin daing katapusan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan, mag-ugma siyang nagtios huli sa parakasala. Daing sala, inako niya ang kagadanan, tanganing iligtas sa sala ang mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat ibinalik sa mo ang buhay, sa iya ang kaumawan asin kamurawayan, mantang ang langit asin ang daga, untok na minaawit. Kagurangnan, Diyos ni mga hukmo, Ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan. paladan Ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kananbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo,
kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakat, ika'y tinapay, asin Panginoon ang kalis, ang pagkaganan mo Ranglan, ipinamamaretan niya mo. sa kotang Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tangaling malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Arsobispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduman sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, si San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkuran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki imong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya, ngayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo,
magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa araw aldaw, itaom mo sa muya ngunyan. Asin patawad mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa maaldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kaming naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kasamong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod ka sa imong simbahan. Asin papagkanigawa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Ang tinakban, na nagpapara kan mga kasalan, kan tinakban, kaherapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan, kan tinakban. Oya ang kordero kan Diyos, oya nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asil sa kong kalag, maoomayan.
mamibi kita. Kagurangnan, huli ka sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing huli kan padara, ka sa imong katanosan, sa mong malikayan ang gabos na kasaklan, asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba nin Ama asin nin Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na aldaw, mamumutan asin maheherakon na kagurangnan, huli ka sa imong pagkamuot asin dakulang pagkaherak sa gabos na katauhan. Binuot mo na humilig ka digdi asin mabuhay siring sa samuya. Ang sa imong pagkamundag, nagdara sa kinakban nin bagong liwanag, asin man nagtao sa muya nin bagong paglaom, na sa huring aldaw kami man mamumundag, liwat sa bagong buhay nin pakisumaro, sa kamurawayan mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong banal na lalawgon, tanganing maotob niya mo ang sa imong kabotan, asin mahiling niya mo ang sa imong lalawgon sa samong kapwa. Nasinda sa mong galangan asin kamotan, itaong mo man lugod sa muya ang samong hinahagad, asin minamawot sa nobinang ini, kung iyan para sa imong orog kamurawayan, asin para sa karahayan nin samong kalag. Amen. Amen. Kaugay ako, O Diyos, susog sa balaok mong buot, susog sa imong pagkaherak, punasaan sa kong kasumbikalan, hugas-hugasi ako halis sa sakong sala, halis sa sakong kasalan, linigi ako, taan sa kong kasumbikalan na mamalayan ko, asinan sa kong kasalan, danay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an maraot sa imong mga mata, ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot, sa imong mga tataramon, malinig sa imong pagbukom. Uya sa sala ko namundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa maasin sa akin, asin sa Espiritu Santo, siring sa kapinunan ngunyan asin magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag ka sa imong lawog kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso, Ang kagurangnan mapas sa indo. asin sa imong espiritu. O Diyos na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kan magwalat ka sa imong pagirumdom, para sa mong mga tinandaan kan liwanag ka sa imong lawog. Ang sa imong ladawan na natala sa imong lienso, warasan namimibi kami, nahuli ka sa iyang banal na krus, asin mamurawayon na pasyon, ngunyan siring sa paagi, nin salming asin sa anino magkanigo kaming mag-umaw, asin magsamba, asin magalang sa imo mansana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas, asin magaya-gaya, magbansay, lawog sa nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya sa nakaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Matukaw muna po para sa tataramonin pasasalamat. Sa ngaran po kan satuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa enot na aldaw kan Misa Novenaryo sa kaumawan kan Divino Rostro. Salamat man sa mga padi na nakaibahan niya to sa misa. Salamat sa gabos na mga donantes asin sponsors kaining misa, sa mga miyembros kan Children of Mary, asin sa Barangay Pastoral Council kan Peña Francia. Siring man sa mga peregrinos na hali sa Mater Salutis, Kararayan, asin man sa Our Lady of Mount Carmel Parish, Carolina, asin mga deboto na nakisumaro sa satong selebrasyon, kaiba siring man itong nagdadalan kan live stream coverage kaining misa. Orog na sa gabos ki Reverendo Padre Mark Anthony Serrada, SDB, Parochial Vicar, Our Lady of Mount Carmel Parish, Carolina, Naga City, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Oro pakanta po sin gabos. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman nakahelangan, asin magliwanag sa sato ang sa iyang lalawgon. Diyos, mabalos po sa gabos. Matindog na po para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan man lugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! God bless po.